Na wekada, o ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai na nomuni retio. Qori. Ena Viti FM 92.2 FM. Sa kidavaki iko tale na yakavi ni Lotulevu nikua. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh. Breakfast crackers. Ena vaka ni dua accent vautua. Sega, o nanuma de, io, e sa na gone qo, na o taciqu qo, dua na ka au sa raici koya tiko vica na siga qo, vaka e kaukauwa cake tiko mai na nona vosa. Au sa vaqo, e taciqu, dua na mata ni moto gagata sara ga, sa caqeta tiko. Sega, ni sa tarai kemuni, ni sa veiqeqe. Au sa vaqo, sa bota dede, au qai raici kemuni tale mo ni Idia. Qo na itokani Rocks na Buta Ouch Mama. Qo nomuni itokani Mike Radua. E qo Dems Kakaya. Au sa leqataka tiko i Mike, ni na caqecaqeta tiko ga koya na moto, caqecaqeta, dua na siga na sisi, a rawa ni dabeta tale na moto. Rawa ni dabeta tale na moto. Io. Ko koya na leqa au leqataka tiko taciqu. Io. E vinaka cake mo caqeta tiko ga na moto. Io. Io. Au leqataka de na lakolako na qai ni tautau tiko na uca i Suva. Io. Io, na qai o via karatitaka na mata ni moto. O taci qo, o taci, o taci, nanuma tiko o taci, kakua ni vakamuria na lialia qo. Qai o na qai sisi, qai ko ga sa tukuna ya, io, mama. Ni sa bula vinaka na veiwekani ni dau sema voli mai ena veiyakavi kece sara, keitou sa vakanuinui vinaka tu yani. Marama tina ena veivalenikuro, vei kemuni na suka tiko na cakacaka. Right. Nuitaki ni marautaki tiko na porokaramu qo ena veigauna kece sara. Nikua sa ika24 ni siga ni vula oqo Okosita. Ei, Muruari rau. Sa vo ga vei keda e vitu tale na siga. Ia. Me sa cava na vula oqo Okosita, sa na qai vo ga e va tale na vula, Sepiteba, Okotova, io, Noveba, Deceba. We say goodbye to 2023. Right. Welcome 2024 again. Totolo, e? A, totolo sara. Ka qo sa vatu ga na sauriva, sauriva ga vaqo, 20 na siga, 20 na tiki ni siga. Ka dina sara. Vatu ga na toto, sega ni vaka e liu da dau raica berabera na siga, e? Io, qo sa totolo ca sara ga na siga. Au na vakabula tiko vei C-Max, qo e sema tiko mai Outrigger Fiji Beach Resort mai Sigatoka, Simi Rokacikaci. Io. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni wase ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi nikua, lelevu sa private message sara tiko mai na neitou messenger individual. Io. E sega ni ca, e vinaka. Right. Ia nanuma, nanuma tiko. Keitou na dau nanumi kemuni tiko vata kei Bakers Fresh ena veigauna kece sara. Tou na vakayadra ena veikoro mai na tikina vakaturaga o Nalawa. No. Ena yasana vakauragora, era na yadra ena veikoro, vakabibi vei kemudou mai Nausori, Burenitu. Io. Bula vinaka, au na vakayadra tu vei kemudou. Vaka tale ga kina vei dua na marama tale ga sema tu mai na koro vakaturaga o Burenitu. Io. Vei Buva. E bula. Vasitinai Lemoro. Vinaka vakalevu Bu na veitokani voli mai ena yakavi nikua. Dua qori? Au na vakabula tale tu ga ina itukutuku ni cakacaka qo vei ira na noda gone era gole na cakacaka na program ni NEC. Oh. Ratou sema sara tiko qo mai Warrnambool. Wow. Warrnambool, Victoria, mai Melbourne. Wow, wow. O John Radua vata kei ratou na nomu squad. O John. Io, o ratou sa qai vaka me ratou qai kidabera tu o ratou. Sa tarogi au mai o koya na nona, ta, io. Dua na program ni vakalasalasa kemudou dau cakava tiko na veiyakavi. Io, John. Au sa vaqo, so. A vola tale dua na drau ka vica qo, John. Tu mai vei keri na rourou. Ka dina, John. Right. Se mate ira tiko mai keri, o ta, vosa. Okay. John, John, au kerekere, cudru kakua ni vakoto mai vei koya dua na mai. Qai vakasoqoni iratou na nomu squad mai na nomudou rumu mai Warrnambool, right, mai Victoria, mai Melbourne. Ratou sa qai dau tukuna ratou, qai dau rogoca tiko na veidredrevaki ena veiyakavi. Io. Oi. Au sa qai tarogi ratou, ei, cava e? Oi, o nomu ta, nomu ta, ratou O nomu ta sa veiciciyaki tu qo gusali. Ei, sa vinaka vakalevu John. Vinaka na gone ni Viti dau sema tiko mai Warrnambool, Victoria, Melbourne. Dau sa qai dau toboka tiko na biau livaliva ni Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. O tamai Den, me bau nanumi na Dredre Ga Mo Cegu na draiva kece ni Bar Night Riders se Bar. Me veitai tiko yani qo Den na draiva ni KY 695. Kerea toka ga na sere ke, se na sere ka tarava me nomudou. Na Night Rider. Dua tale ga na nodatou yasite qo, gone mai yasayasa sa tu mai Niusiladi. Vakabibi tu mai Delaitokatoka. Vakabibi qo vei Metui. A cauravou qo lewena ena matimi ni Eastern Saints, mani dua na nona scholarship, a lai vuli kina e Niusiladi. Ka ratou sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Eratou sa loloma bibi tu mai vei kemuni tua, vaka tale kina vei kemuni tamai Dena. Eda na boda i Queensland, Australia, vata kei New South Wales, io, sa loloma tu yani vei tavalequ o Ioane Nagamu Junior, mai Qauia mai Lami. Sere qo me nomu Den, ena yakavi vinaka, se na yakavi edaidai. Den Kata, yadra. Kevaka kemuni vinakata me keitou dau vakabula yani vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu, sema ga vua na neitou, qai drop taka mai nomu kere veinanumi ena neitou messenger ena Facebook. O koya na, a cava na yacamuni na Facebook, O Vunibaka ga sa tevoro. Paula Nabuta. Io. Paula Nabuta na yacana na Facebook. Au na yacaqu tiko ga koya ga ya. Ko iko kila tiko qori, Michael Radua. Ko qori. Ena Facebook. Leka forever, leka forever. O taciqu qo. Leka forever. Na yacana va na Facebook o Tade. Tade. Iko qai lako ga va na neitou dui messenger, qai drop taka mai kina na dui yacamuni, kei na vanua ni sema tiko mai kina na Dredre Ga Mo Cegu, kevaka iko vinakata me keitou dau vakabula yani vei kemuni. Na nomu vakapromotaka tiko na yaca neitou FB qo, sa caqera wale ga, sa oso tale neitou messenger. Na vakabula tale tu ga na vei iratou na wekadatou sema tu mai qo, dua na turaga tale ga ni Bolo Manikoro. Io. Etonia Suraki, meu bula Remiau. O ni vinaka, o koya sema sara tu mai qo dua na vanua ena dua na wasawasa titobu ena vanua mamaca. Au waraka sa sega ni dua na ka raica tiko na Dredre Ga Mo Cegu na macawa taucoko qo. Io. Voleka ni macawa taucoko qo, o koya vakabula tiko ga vei Etonia Suraki. Baleta vakavinavinaka ni o koya ga na live, ni live mo koya na noqu sarasara. O koya e mpaisataka mai na keda. Sega. Au dau taleitaka kina turaga qo. Io. Baleta au dau sarasara tu na nona live tu mai na nona page. Au nanuma, au nanuma de o koya e mpaisataka mai na keda tou sere vau sikila vei qai sin sure. Me waqa na wawa. Turaga kei na marama, se dua mada na noda cegu lekaleka. Au gunu yaqona tu mai Wailea, mai Vatuwaqa na bogi. Taka ni oti qo. Awa, awa. Mai, on mai, on mai tua. Au gunu yaqona tu mai Wailea, mai Vatuwaqa. Wailea, Vatuwaqa na bogi. Vua na dua na gone ni Sawaieke mai Gau. O. Bula vinaka, au tukuna tiko na turaga ni na gone, iko cavuta na gone ni Sawaieke. Oi, na turaga ni Sawaieke mai Gau. Au qai curu ga yani. Sa tarogi iko sara mo ka tukuna o koya, wei. A vei a kai vanua levu so mi jilele ya. E cava na James? Au nanuma ko ka, oi, vei na neitou na. Dua na ka au dau raica vua na turaga qo. Io. O koya ko na vosa qo na my house, my law. E tu vinaka sara tu ga. O kemudrau mataqali vata. O koya na gunu yaqona vata kei koya na nona vale. Veitalia ke oso tu vakacava na vulagi. Se o cei na vulagi, o Prime Minister. Ni sa via moce ga ko na turaga ni Sawaieke, a turaga sa lako. Kila kevaka e tovolea me cakava oqori i vale, e sotava. E, vaka e dua noqu talelei Newtown ya. O koya na gunu yaqona vata kei koya, veimama ga ni 10, 11. Sa na, ko sa na tukuna tiko mai vei keda. Io, otioti ni tanoa. O. Ke qai dua tale e curu mai katuba. Na vaqo koya, na cava qori, na cava me cakava? Ui. Io. Vaqori kila vinaka sara ga me sa caka vei koya na ka dau caka vei ira na koli. Me sa vakachain-taki sara tu ga loka. A vaka. Kua tovolea mo drosi o. Dua na, o koya na tarogi iko, na cava me cakava? Ke mai gunu yaqona vaqori, otioti ga ni tanoa qo. Oi, vaya sara tu ga. Dua na qase mai Newtown, o Tai Simone, na luvena ulumatua, na luvena tagane o Tare Suluba. O Tai Simone, yacana tu i Newtown qo, o 10 PM. Koya 10 ga na kaloko, out sara ga na nona gunu yaqona. Ke tekivu na 9 se veimama. Ke gunu yaqona tu i ka Prime Minister, se President. 10 ga, Simeoni moce. Io, ko na turaga ni Saueke qo vaka sara ga. Oi. Keimami oso tu i nona vale, dua na siga Vakarauwai ena sara qito na Sky. Io. Se lako tiko na Super Rugby. O kemudrau sa itaka tu ga na kaloko, 11, ko lako mai tuba, lai suasua, nona lesu tu ga me sega ni kauwaitaki keimami tale, sa curu sara ga nona rumu. Oi, set. Ka e dau makino koya, e laivi kemudou tu ga dou tu, veitalia on tu ga na grog sarasara, lako ga lako lai moce. Au nanuma me sa sogo tale ga kina na ba. Iko sega ni kila na latilati ni rumu nona vale, na, e sega ni yalo mai nodratou na. Io. Na vocovoco ga ni matana, e yalovi koya tiko mai. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga na bisikete kana vinaka. Na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka tale, ni bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Sa ratou yaco mai na italai ni Kalou. Isa, sa ratou sa yaco mai na noqu vakavinavinaka na vuku ni veivotai. Sa gusu italatala tiko na sa noba na vakavinavinaka levu mai. O ratou kau ika mai se sega? Na ika tu i vale, au sa tukuna tiko dua na siga na sureti kemudrau. O ratou qai lai veiwalitaka tiko. Sega tale ni dua tale na siga, e kavi sara ga qo, ni oti ga na Dredre Ga Mo Cegu qo, tu sa qai. Donu. E sega na ika. E kau tu ga mai na vuaka, sa biuta me kemu na vuaka. Sega, au sega ni dau kania na, au sega ni dau kania na vuaka. Au sega ni dau kania na vuaka. E tabu vei au na kania na vuaka. Io, okay, na ika tu ya, na ka e leqa kina, e sega tu na sitovu, iko kania mamaca, kania droka sara. Kevaka au sa na mani gole yani, au tu meu sa lai gunu yaqona vata kei iratou na talatala. Au kerekere meu yaco ga yani me saqara sara toka dua na ika. Baleta meu oti ga na grog, me tau mai na container meu kauta mai vale. Na ika tu ya i mai kune. E na vato, kemuni talai ni Kalou. O kemuni a sureti. Io, qo, na vakabula. Raica tiko na, na gauna a masulaka kina o Jisu na ika vata kei na buli madrai mai na veiulunivanua, koya qai vota vei cei? A vota vei keda na lewe ni vanua. Io, ka dina. Io, koya qo kevaka qai lima, oya koya rua na ika o tou na buli madrai se vica ya. Koya qo, e? Koya qo, koya me qai dua vei koya na ciacia. Io. Sa vakabulia koya e vica, tolu na ika, tolu na buli madrai. E rua. Oi. E? Oi, masu tiko, lotu tiko. Oi, vinaka, vinaka. Au na vakabula tiko vei talatala. Talatala qase? E, talatala qase ni Sanoba. Ni wasewase levu o Ba. Sega ni Sanoba. O wasewase o Ba, o Samisoni mai Naqoro. Ni bula vinaka na tuirara levu, tuirara levu ni wasewase. O cei? Io. O Samisoni mai Naqoro, Daunivala. O, yaca vinaka. Kei tuirara levu ni wasewase Samuela Nasukia. O, momo. Kei na italatala ni koronivuli ni wasewase o Ba, o talatala Joshua Tuwai. Tai. Ya o noqu tai. O. Nona tuirara levu o Semisi Gadele. Right. Vunivola levu ni wasewase o Ba, o Tawake Waqavonovono. Qase Naitamusu, o Paula Tukunawaqe. Tuirara levu veivuke ni wasewase Inia Mekemeke kei Erami. Qai nanumi kemuni tiko yani na Sanoba, vinaka vakalevu. O ratou sa tiko qo i Newtown. Dola, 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 o ratou kece na talai ni Kalou qo, o ratou tiko kece i nomu vale. Io. Oi. Iko moce tiko vei? Dua na rumu, na vale levu toka, e. Dua na rumu ga keitou tiko kina, sa mani wasewase, lai samaki vinaka sara ga baleta ra mai vakacegu kina na talai ni Kalou, e. Vakavinavinaka ni ke, na noa, au marau, e, na itaba ni lori sara ga ni Sanoba. Sa mai kele sara tu ga matai ni poti vale. Kau vakavinavinaka tiko kina ni mai digitaki tiko na itikotiko i Newtown. Mo ni mai vakacili kina. E marau na vuvale kei na mataqali o Vatonimaravu. Ena yavusa levu oti o, ni mai qaravi o talatala ni Sanoba, ka tiko i Newtown. Drau na sureti kemudrau na lai kana ika mai. Na icavuti tu era gole mai, sa vakarorogo tuatua. Baleta ni o koya ena namaki tu e dua na ka. Na. Koya ga na ka e vakasamataka tu qo o koya. Na ika. E rua ga na ka au na via qai. Oi, gone yalewa. E rua ga na ka au na via qai vei nomuni vale, na ika ga vata kei na gone yalewa. E sega, ena dua na siga qo, ni se bera ni ratou lesu i Ba, au na qai gade yani. Au sa kere, vinakata meu lai talanoa mada vei talatala. Io, au kerekere sara, au sa taroga vavuli. Me cava tou lai cava? Au via lai talanoa mada vei talatala. O nanuma lai vatukutuku. Lai vatukutuku. Vakabula tiko yani vei iratou na italatala mai na loma ni wasewase levu o Ba. Dou sa tiko qori mai Newtown. Na cava na yaca ni vale mai Newtown? Na Vatunimaravu House. Vatunimaravu House mai Newtown. Sa vakanuinui vinaka tiko yani. Dua mada na sere? Ia, sa, sa. Tai o Bau na yanuyanu, na vanua dina ga ni salusalu. Moce lelo na kukuwalu. Lana kali kei na rosi damu. Ko Davuilevu, go! Ko Davuilevu na koro dredre, na koro ni vuli ni lotu Wesele. Ke so beka e tawa rai, toka volekata na bati ni Rewa River. Rolling, rolling river in the moonlight, you can hear my song. If you wander in the moonlight, rolling river, ooh la la. Senikau! Senikau cava beka era dau seva na gone yalewa mai Lakeba, ai dai de marama naita mai Rewa. Rolling, rolling. Rolling. That's it, rolling. Rolling river in the moonlight, you can hear my song. If you wander in the moonlight, rolling river, ooh la la. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Dua mada na noda cegu lekaleka qo, keitou na qai lesuvi kemuni tale mai. Au, au. Ni sa bula vinaka tale, ni bula vinaka tale na sema tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kakua ni guilecava. Io. Kevaka iko dau chaser bisikete ena gauna ni gunu yaqona. Donu. O koya e dau chaser vinaka sara ga na bisikete qo. Donu. Lako ga na sitoa, taroga vaqo, kerea mada dua na pakete Bakers Fresh Breakfast Crackers. Koya e chaser vinaka sara ga ni gunu yaqona. Ia. Kevaka dou soso yaqona tiko ena yakavi vinaka nikua, dau chaser bisikete, tala sara dua na gone qori me ciciva e dua na pakete. Sa ga me dua me bilo ti sucu sosoko sara ga, qai tonia toka kina na bisikete oya. Ke vakabata se sega ni vakabata? Sa ga e kota Letonia. Iko qo me chase sara mada ga ni gunu yaqona. Oi, okay, okay. E so ra dau quru bisikete. E koya kena chase vinaka. Au nanuma sa tonia sara bilo ni nona. Ia qori kevaka iko sa qai lai gunu ti na mataka lailai ni mataka. Right. Sa qai tonia vakalailai na bisikete me kua sara ni dada. Me sa bera mai, qai yayanitaka cake na bata vata kei na peanut butter. Qai au vakataqara tale cake e dua tale na bisikete. Qai au quruta, sa na qai dina ga kina na sere nei Sekope Raikoro. Quru bisikete mai Toberua. Ia, na vakavinavinaka tu ga Tua vei ira na noda era tu na veivanua ni veivakadodonutaki. Vakabibi vei iratou na nodratou a gole mai. Ratou vakarorogo tu mai North Pole. Sega, iko ratou a mai veivotaki kena siga na tiki ni pepa. Oi, oi, o ratou na cauravou ra vauci tu vakalawa mai na ra veiqaravi tiko mai na Medium Correction Center. Right. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni ena nomuni dau sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na liga ni veiqaravi ena veivanua ni veivakadodonutaki ena nodra qarava tiko na itavi kei na nodra dau sema tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Tabacakacaka ni ovisa, o ira na nasi ena noda veivalenibula. Kemuni na ovisa, vinaka vakalevu na qaravi tavi ena kena maroroi tu na lawa ni noda matanitu. Ni bula vinaka tale ga na marama nasi, kemuni na turaga vuniwai, na noda veivalenibula, na veivaleniwai, na health center, noda qaravi tiko na lewe ni vanua, eda dau kauta yani na mate bibi cava ga eda kauta yani valenibula. Ni dau dredre ga mo nasi. Oilei nasi, veitalia mada ga kevaka au saga tiko na icula. Io. O nomu smile ga qo. Ka dina sara. Au mamada sara ga. Au via dive sara ga dua na loga e lala tu. Io. Me qai domo wavoki na church. Right. Na loga mo dive ni vaqo sega sara toka na meteresi. Qai cocoba i dakumu na kokomeni. Ko na kokomeni ko dau spring taka tiko na davudavu. Ke au vei kemudrau na turaga rua na qo na gauna ni COVID-19. Io. Vevela e oti tiko mai vakalailai na COVID-19, qai dau caka tiko i vale na lotu, na cell. Right. Ia o na neitou cell o keitou mai veiyasayasa e Vesivesi, e kena iliuliu tiko dua na marama. Io. Keitou sa cell dua na yakavi. Au raica na neitou iliuliu ni cell qo na marama qo ni rogo tiko dua na gone lailai se qai sucu, e. Io. Oti ya sa oti na cell, sa oti na lotu. Au tarogi koya sara. E sucu tiko gone? E sega. Sega, e rogo tiko ga, e vaka me makubuna. Alright. Au tarogi koya sara. Isa, e liuliu, io. A gone mai vei? Oi, na makubuqu. Io, o ratou dau kacivi au tiko na cell, qase. Io, io, na qase. I qase, io. Ni dina. I qase, io. Qo na makubuqu. Oi. O neitou iliuliu ni cell ko na marama, na luvena yalewa, na luvena na gone lailai ya. Oi, a gone ni vei? A gone ni Vanua Levu. Isa. Oi, io, o qo ratou tiko ga veitukana. O gone lailai qo, tinana vata kei tamana, ratou tiko ga veitukana. Oh, okay. Ratou tiko beka mai na Mid Road Housing. Io, a cakacaka tiko vei iko tukana. A cakacaka tiko vei iko tukana ni gone qori. Au vaka sara mai qo neitou iliuliu ni cell. O koya e dau karisasa. A? Au vaka sara mai qo, a? O koya e dau karisasa o tukana qo. Qai oti ga na nona vosa, au sa dredre tiko ga, e. Au dredre tiko ga, au rai vaqo vei neitou na, raici au vei neitou na, dredre. Vaka sara mai qo, o koya na marama na iliuliu ni cell. Ai, Jone, Jone, io. A raici qase mada, e. A raici qase mada, au cavuta ga ni o tukani gone qo dau karisasa, e. Raici au ga mai e dredre. E cava, e dua na ka e lasa. Me vaka ga mai qo Tina Jone, o koya e lala tiko na uluna. Vaka sara qo neitou na. O tarogi koya ga, na cava na ibalebale ni ka iko tukuna na karisasa? Ai, qase. O tukani gone qo e dau karisasa dina. Au vaqo, oi, sa qai dua na qase vakadomobula qori. Dau qarauna ga me kua ni tobo. Vaka sara mai qo liuliu ni cell ko na marama. Ai, e tobo vakacava ni dau karisasa? Dau vunitaki sasa o. Oi, au sa qai vakamacalataka vei liuliu ni cell ko na marama. Na vosa kemuni tukuna mai qori, na karisasa vata kei na moku. Na vosa ca levu. Qori e dua na vosa ca levu. Vosa ca levu, io. Oi, na cava na kena ibalebale? Au sa qai vakamacalataka. A, meda dau qarauna na ka dau tukuna, e, au sa qai vakamacalataka vua na liuliu ni marama qo na liuliu ni cell. Sega, o koya e donu sara tu ga, o koya e tukuna donu ga mai. Io. Ni o na tukani gone qo. Ke bale na nomu vakasama sega ni tu loma ni cell o iko. Io, o koya. You go outside of the cell. Sega, baleta o keda qo, keda qai ga, oi, karisasa, e? Io. Oi, mokukuli. Io. Eda kila tu ga o keda na cava na kena ibalebale, na vosa vakatautauvata tu na gauna qo, e? A kua tale qai qase. Io, ko sa kua ni qase. Nona cavuta mo ko, o koya serious sara tu ga mai vei au, nona cavuta mo tu na koya, i qase, o tukai iko na gone qo, e dau karisasa. Io. Ko kena cavuta ga, au sa sorosoro sara na dredre. Ko me sa yacana o qase backslide. Au sa qai vakamacalataka vei na iliuliu marama qo, na iliuliu ni neitou cell, na cava na ibalebale ni karisasa vata kei na mokukuli, ni o rogoca tale dua na gone ni ra cavuta tiko na gone, e na kena ibalebale na job naba dua rau dau cakava rau na le rua qo. Sega tale, sega tale. Kari sasa kei na moku koli. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka ni bisikete, kari vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni sema tu mai qo na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Io. Ena veitokoni vinaka na bisikete kana vinaka, wananavu, nice, malumu qai ouch. Na cava? Bakers Fresh. Fresh Breakfast Crackers. Kila vei kemudrau na turaga. Io. E so vei keda qo, eda sucu, susu tu ga i Suva. Donu. Qori. Na qai na koro, sega sara tu ni matau, e. E dina o iko. Sa qai lai yaco mada ga o koya na koro me soli vua dua na isele me were. Sega ni macala e kila e vei na vanua me taurava na isele. Io, io. Dua na gauna e taura tale na yame ni sele. E se sega sara tu ga ni kila o koya na cava na bula mai na koro. Right. Qo dua na qase ni gau. Qo na italanoa dina qo. Io. Na qase qo o koya bau na varada taucoko i Suva qo e kila vakavinaka o koya. Ai. Na voleka ni nona bula taucoko vakacauravou. E wavoki tu ga i Suva. Wavoki tu ga i Suva. Io, io. O koya e susu mai na koro, ta mai na koro. Right. Oti ya nona tu mai na koro, sa qai sisi mai Suva. Nona sisi tu i Suva, e dua na gauna balavu. Woo! Oti ya sa qai ratou lomavata o ratou na nona vuvale, ratou tiko i Suva. O tutu o koya me sa lesu ena koro, o koya sa qase. Isa. Se wavoki tiko ga i Suva. Datou na leqataka, de na lakolako ena mate tu ena dua na varada qo i Suva. Sa na qai dua na ka vakaloloma. Ka dina sara. Me se kaukauwa vinaka toka qo. Me kau. Me tou sa vakauti koya ina koro. Me lai tauyavu ina koro. Me sa lai tiko mai o koya ina koro, baleta na itutu ni veiqaravi mai na koro sa o koya sara ga sa na tarava. Dina sara. Me bula vakamatautaki koya rawa na bula mai na koro. Dina. O ratou sa mai veivosaki dua na yakavi. Sa tukuni sara vua na itukutuku. Sa tukuna o koya, io, e rawa niu lesu ina koro, e dua ga na ka. Mo dou na volia na noqu iyaya ni cakacaka. Me dua noqu isele, dua noqu ivaele, io, dua noqu mataiva, na isivi, na ka kecekece sara me baleta na nona tauyavu ina koro. Dua noqu pants. Sa ratou vakarautaka kece o ratou na makubuna kei ratou na wekana i Suva. Right. Sa qai kau o koya me sa lai vodo vanua waqa. A vodo kece nona iyaya, nona isulu, ka taucoko sara ga. Kena ibalebale o koya na yaco yani na koro, sega ni dua na ka e leqataka me baleta nona tauyavu. Sa qai biuta na qase ni gau qo vakadua sara ga vua na dela ni waqa i cake. Sa qai lai dabe tu mai kina, me sa qai raici Suva lesu tale tu mai. Io. Sa qai take off na waqa, take off tiko na waqa, take off tiko na bogi. Io. Oh. Rubica, rubica qo, daku ni tuba i Suva, sa lai out yani na waqa. Sa da na rai lesu mai vaqo, da na qai raici Suva mai ni sa lai. E na kena cina. Sa kena cina, sa lai, io, kala remoremo lalai sara sa lai toso, sa lai bogi. Kalilai, kalilai. Ra qai rogo tu na tu na loma ni waqa qo sa vosa na qase qo. Suva! Qo sa vosa lesu mai qo. Io. Suva! Suva ca! Vakalolomataki au. Vakalala na noqu taga. Kakabasubasu na mataqu. Suva ca. Rau tiko vinaka. Suva ca. Au na sega ni qai lesuvi iko tale mai. Moce Suva. E sa Suva, au na sega tale ni qai via raici iko dua tale na gauna. A gutu a koya na koro. A yaco yani o koya na koro sa lai tauyavu, yadra ga na, koya me yadra ga na mataka lailai. Bau gang mada vata kei ira na sa tiko ira na koro. Io. Baleta o ratou na tu na koro, ratou kila vinaka tu na veikau. Vakadua. Na vanua na vanua e tubua, na vanua e dodonu me were, vanua e sega, e? Na vanua me ratou na qai dusia vua, na vanua me na tauyavu kina. Io. O koya ratou biu tu ga ratou na boys na koro na mataka lailai, o koya gunuti se buto sara ga na vanua. A toro koya nona isele, nona ivaele, sa rubica koya i veikau. Gutu yani qo ko vua na dua na vanua me lai tauyavu kina e dua na baba. Baba qo na veigasau. Io. Da kila, na kila vinaka o taciqu qo na veigasau se qai wereci vou. O, ia, au sega ni kila. Sega, iko tu ga ni tau. Da na kila vinaka o taciqu qo na dua na vu ni gasau. Se bera vakadua ni tarai koya na isele. Mo qai tovolea mo musuka na veigasau. Riba. Vaele davo qase ni gau na isele. Vaele davo sa gata. Rubica koya na imatai ni ta, rogoca koya, sa rogoca na veitalanoa mai veiyasa ni veikau kadua. Io. A kila sara ko ira na boys mai na koro sa ra tiko e yasana kadua. Io. Toro koya na nona isele sa vaele davo tu qai rubica dua na itava na lomadonu sara ni veigasau. Tubuca koya, o koya me bau toro yadudua mada na taba ni gasau, musumusu ko vakalalai, oti ya sa na qai rawa ni musuka. Koya umana kece ga ni. Ko na vu ni gasau sara ga i loma qai rubica koya dua na ita. Matai ga ni ita, bounce lesu na isele. Karua ni nona ita, bounce lesu na isele. Suva vinaka. Dabe tale o koya na qase ni gau, rubica dua na itibi suki. Rubica, rubica, rubica koya na suki, oti na suki, tovolea tale o koya. Vaele davo tale na isele, mo, dua tale na nona tataka na vu ni gasau, bai bounce lesu tale na isele. Io. Kidacala o koya sa rogo tiko, voleka tiko mai ira na boys mai na koro. Mai na yasa ni ulunivanua kadua. A ia sara na koya. Oi! Oi! A ratou ia mai o ratou na boys mai na koro. Io, vavei! Da qai na karou. E vakacava? Na veiqasao qo se tea sara tu ga o Jisu. A kila ko sa qai veiqasao qo sega ni rawa ni vei raica. Io. A ratou ia mo ratou lako mai na koro mai na yasa ni ulu na koro. Vakacava? Io. Da qai lesu na koro na veiqasao qo se tea sara tu ga o Jisu. Ko na suva ca, vakalolomataki ga. Io. Ratou rai tale mai na makubuna na siga Vakarauwai e macawa ka tarava. Io. O kemudou sa taya me tale tu i Suva. A vinaka tale tu, sa vinaka tale tu o Suva. Na wale turaga kei na marama sa na cava tale kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Veitokoni vinaka tiko yani. Bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh. Breakfast crackers. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, ouch mama. Ei, Dems Kakaya. Qai namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni sa moce. Ni moce.